Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu Fundasaun Cristal no Institutu Superiór Cristal ba dala 41, família boot Fundasaun Cristal i Instituisaun Edukativa Cristal fó apoiu prezente ba pasiente sira ne'ebé moras iha Hospital Nasionál Guido Valadares, kuarta-feira semana ne'e. Vise-Reitór Institutu Superiór Cristal, Jacinto de Oliveira Júnior, iha diskursu hatete, atividade fó apoiu ba pasiente iha ospitál ne'e importante tebes, nu'udar ema umanu ida hatudu domin ba ema seluk, la'ós ho liafuan de'it, maibé hatudu mós ho asaun, ida-ne'e mak importante. Ha'u hanoin katak ida-ne'e la'ós hanesan sentimentu ida ne'ebé mak ita hato'o hodi hatudu de'it ita-nia prezensa katak ita iha sasán ou lae, maibé atu hatudu katak ita ninian, ita nu'udar umanu, ita nu'udar kristaun, ida-ne'e ba ami sira ne'ebé kristaun, no mós ba sarani sira ne'e, ba maluk sira hotu ne'ebé maka relijiozu sira ne'ebé maka iha, katak importante tebetebes atu partilla ita-nia domin, la'ós ho de'it ita-nia liafuan maibé ho asaun. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ami sempre halo liuhusi atividade sira ne'ebé maka ami envolve mós, la'ós estrutura de'it, ami envolve mós ami estudante sira husi ensinu báziku to'o nivel ensinu superiór. Ida rua hanesan ohin MC hatete katak prezente ne'ebé mak ami lori, ami la lori buat boot, maibé ami ninia prezente ki'ikoan sira ne'ebé mak ami hatudu, tinan ida-ne'e ami foku ba iha maternidade no nifas, tanba hanesan Cristal ninia tempu ne'ebé mak agora daudaun atu festeja mak Dies Natalis, i inan sira mós ohin loron hahoris futuru foun ida iha ita-nia rain ida-ne'e, tanba ida-ne'e mak prezensa mós, ami atu fó mós kongratula, no mós ami fó mós parabenizar ba sira hotu katak ita-boot sira ninia loron ida ne'ebé mak luta ba moris nian, ohin loron mós, hanesan mós sente ne'ebé mak ami-nia memória ami sente iha 40 e tal anos liubá, kuandu bainhira Fundasaun Cristal harii. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal hatutan, asaun ne'e atu eduka estudante sira, nune'e hatudu domin ba ema seluk liuhusi fó apoiu. Hanesan organiza. Oinsá hanesan ita tinan tomak hala'o ita-nia atividades, ita-nia susesu ba buat sira-ne'e ne'e tanba tulun husi Nai Maromak, ne'e, liuhusi padroeiru, padroeira sira. Ne'ebé hanesan mós ita atu eduka ita-nia estudante sira, ita-nia funsionáriu sira, katak ita moris la'ós mesak, maibé ita tenke mós haree ba sorin-sorin, katak iha maluk sira ne'ebé ita tenke fó liman ba malu. Tanba ida-ne'e maka ita hanorin ba ami hanesan hakarak hanorin atu oan sira, estudante sira bele pratika mós hala'o sira-nia domin atu oinsá tulun malu. Tanba ita-nia sarani ne'e, Kristu sempre hato'o, bainhira ha'u moras, ó tenke vizita ha'u. Bainhira ha'u tama iha prizaun, ba ha'u hanesan kastigu, ba buat ruma, ó tenke vizita ha'u. Bainhira ha'u hamlaha, ó fó han ha'u, ne'e. Ne'ebé ida-ne'e maka hanesan mós motivasaun, ne'e, hanesan. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Nuno Vital, hato'o agradese ba Fundasaun Cristal ne'ebé kada tinan selebra nia aniversáriu, sempre la haluha Hospital Nasionál Guido Valadares hodi fó apoiu ba pasiente sira. Diretór hato'o nia dezeju no susesu ba Fundasaun Cristal ne'ebé selebra nia aniversáriu iha tinan ne'e ba dala 41. Ami kontente ne'e, felís ne'e, lori prenda mai, halo partilla felisidade. Ami husi parte HNGV só kontinua ho ami-nia dezeju, orasaun nafatin tanba Institutu Cristal, fatin ne'ebé maka forma i eduka kontinuidade ba rekursus umanus, i kontinuasaun ba mós aban-bainrua mai fali ospitál, dala ida tan ba ami-nia dezeju husu ba señór profesór sira, profesora sira, atu kontinua nafatin prepara rekursus umanus ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele wainhira ami mai fali sorin ona, bá fali sorin, sira foun mai fali, para atu kontinua fali buat ne'ebé maka ho objetivu atu kuidadu i haree liu pasiente ho fuan. Selebrasaun aniversáriu Fundasaun Cristal no Institutu Superiór Cristal ba dala 41 ne'e hala'o atividade oioin mak hanesan kompetisaun sertame ba eskola ensinu báziku no terseiru siklu, eskola sekundáriu, vizita prizaun Becora hodi fó apoiu sasán desportu no divertimentu nian, misa agradesimentu no seluk tan.